Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli Muhammad sebanyak apa yang Allah ciptakan. Pada kesempatan ini saya ingin menyambung cerita tentang Sumi yang telah gagal bernikah di alam manusia, akhirnya bernikah di alam bunian. Seperti yang dijelaskan Sumi, Raja Bunian yang menikahkan dia dan Japa berada di Indonesia. Ketika saya bertanya Raja Bunian tersebut berada di Indonesia bagaimana, kerana Indonesia itu luas, tapi Sumi ini tidak dapat menjelaskan di Indonesia bagaimana, sama ada di Pulau Jawa atau Sumatera atau lain-lainnya. Tapi dari cerita Sumi tentang keadaan istana Bunian yang dikatakan Sumi tersebut, saya mengagaklah Raja Bunian tersebut merupakan Raja Bunian di Pulau Sumatera, iaitu di Pulau Sumatera yang majoritinya masyarakat Melayu lah. Ini disebabkan jika Raja Bunian tersebut berada di luar Sumatera, keadaan yang digambarkan oleh Sumi tidak sebegitu. Apa yang Sumi gambarkan tentang raja dan orang-orang sana yang Sumi jumpa tersebut melambangkan kedekatannya dengan masyarakat Melayu kita. Bahkan lebih tepat, saya boleh katakan Raja Bunian dan istana tersebut berada di dalam wilayah Riau. Ini kerana wilayah Riau itu memang luas, yang mana hampir sama keluasannya dengan keluasan semenanjung tanah Melayu kita. Dalam kata lain, Raja Bunian yang Sumi dan Japa jumpa tersebut adalah Raja Bunian Sumatera dan bukannya Raja Bunian di luar Pulau Sumatera. Apalagi menurut kenalan saya yang berada di Riau, keadaan Riau itu memang luas, masih banyak hutan yang memang terdapat banyak kerajaan-kerajaan Bunian. Dalam kata lain, Raja Bunian yang Sumi dan Japa jumpa itu adalah Raja Bunian Sumatera. Itu tegasnya. Tapi ada satu lagi yang saya agak tertarik juga bila Sumi menyatakan orang Bunian yang ditemuinya di istana Raja Bunian tersebut, pakaian mereka semuanya hijau, termasuk mungkin perhiasan dalaman istana raja juga hampir semuanya bermotif hijau. Apa yang saya tahulah, ada banyak golongan Bunian yang boleh dikaitkan dengan warna-warna pakaian yang mereka suka. Ada kawasan Bunian yang kebanyakannya orangnya suka berpakaian dengan warna kuning, seperti warna kebesaran Raja-Raja Melayu kita. Dan ada pula golongan Bunian yang suka berpakaian warna putih atau bermotif putih atau keputihan. Kita memang tidak tahulah apakah warna-warna tertentu seperti hijau, kuning dan putih yang sering digunakan orang-orang gaib tersebut, termasuk orang Bunian ini, melambangkan persaudaraan sesama mereka. Misalnya, kata Sumi, Raja Bunian tempat dia pergi itu berpakaian hijau dan kehijauan. Sumi berkata kepada saya juga, itu sebagai Bunian hijau. Dan Sumi juga memberitahu saya, ada juga Bunian kuning kerana mereka juga suka berpakaian kuning. Dalam kata lain, jenis-jenis warna yang golongan orang gaib ini suka adalah menunjukkan hubungan sesama mereka. Warna yang mereka suka dan pakai itu semacam menunjukkan mereka berada di dalam golongan yang sama. Dan bila Sumi mengatakan Raja Bunian itu dan petugas istananya tempat dia berjumpa itu, dikatakan hampir semuanya bermotif hijau, warna hijau, saya terfikir, apakah Raja Bunian tempat Sumi dan Japa itu pergi ada kaitannya dengan Ratu Pantai Selatan, iaitu Nyai Roro Kidul, iaitu satu cerita misteri yang meluaslah di Pulau Jawa sana. Atau mungkinkah mereka itu ada hubungan saudara di alam Bunian tersebut? Saya tidak dapat pastikan hal tersebut kerana kalau saya tanya pada Sumi pun dia tidak akan tahu hal ini. Sumi ini jenis orang yang lurus, yang mana hanya tahu mana-mana tempat yang dia pernah pergi saja. Ini merupakan salah satu kelemahan Sumi dan saya yakin Sumi tidak mungkin tahu tentang sejarah Ratu Pantai Selatan Nyai Roro Kidul tersebut. Cuma bila Sumi kata Raja Bunian yang dia dan Japa jumpa itu sebagai Bunian hijau kerana berpakaian hijau, maka saya mula teringat cerita tentang Ratu Pantai Selatan Nyai Roro Kidul ini. Ratu Pantai Selatan ini memang dikatakan suka kepada warna hijau dan suka berpakaian motif hijau.
Kerana itu saya terfikir, apakah Raja Bunian Sumatera tersebut punya kaitan dengan jenis bunian Ratu Pantai Selatan tersebut? Ianya mungkin saja kerana kita pun tidak tahu suasana sebenar di alam gaib termasuk alam bunian tersebut. Yang jelas, kalau dibandingkan dengan golongan gaib yang dinamakan jin, maka manusia gaib bunian ini jauh lebih baik daripada golongan jin. Dan kerana mereka baik itulah, mereka membolehkan Jaafar dan Sumi dapat bernikah di sana di bunian Sumatera tersebut. Bahkan raja tersebut telah menasihatkan Sumi dan Jaafar agar menikah ulang di alam dunia ini. Memang setelah berada di alam dunia ini, Jaafar dan Sumi telah mencuba semula untuk bernikah ulang di alam dunia. Dan peliknya, setelah mereka bernikah di istana bunian itu, mudah pula proses nikah mereka di alam dunia di Melaka. Sedangkan sebelum itu begitu susah. Mungkin juga segala kemudahan proses pernikahan Jaafar dan Sumi ini setelah pulang dari alam bunian tersebut, ada bantuan daripada Raja Bunian tersebut secara gaib. Wallahu a'lam bishawab. Bagaimanapun Sumi masih tidak boleh menikah di kampung sendiri, iaitu di sekitar kampung, sekitar Pernu sana, kerana masalah-masalah tertentu yang tidak dijelaskan oleh Sumi. Tapi dia dan Jaafar telah mendapat kemudahan untuk bernikah di satu pulau di Pulau Gadung, seperti yang saya katakan. Tapi Sumi tidak tahu kisah kalau tidak boleh menikah di kampung. Tapi Sumi ini tidak kisahlah kalau tidak boleh menikah di kampung sendiri. Yang penting dia dan Jaafar dapat menikah secara sah di dunia. Itu saja tujuan Sumi dan Jaafar. Dan jika anda suka dengan cerita-cerita yang saya sampaikan ini, tolong subscribe, like and share, kerana ianya adalah percuma. Di samping itu, agar saya lebih bersemangat untuk mengorek dan mencungkil kisah-kisah misteri daripada orang-orang atau individu tertentu, insya-Allah. Pada anda yang telah membaca cerita saya ini, sama ada anda telah subscribe atau tidak, maka semuanya saya ucapkan dan doakan jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.